Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdato ni Kevin ken ni Joy, kat iti agangay, sinungbatan ni Joy ni Kevin. Kabayatan na, uray agkabaw nila kay Pedro, at dalatta dagiti pudno amay bagana. Iti sabali a bangir, limaad ni Jonalyn, gapo iti aksidente apan nakauram na. Nagbabawi da itoy, gapo iti kinamanaguyaw na. Iti may sangal daw, at dakinid daw ni Kevin ken ni Joy. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Retoke, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Marami nagtiamin para ken ka. Yoy to'y biyag ko. Apay ang nagparintumang ka. Will you marry me, Joy? Nagdakkel ti bato na sing-sing. Will you marry me? Uwan, Kevin. Umanugot ak iti bagbagam. Oh, kamaod dyan na. Agkalay sa tamatlangan. Joy to'y biyag ko. Ibagakon kadalolo nga umay na makisarita diti balayo. Joy to'y biyag ko. Anyang aldaw tiyo umayo. Taiso ti baga kadadadi. Saan daan na bannog iti aldaw ti Domingo? Iso tiyo umay mi. Sige. Dayta ti baga kadakwada. Awan da ita. Tada ngamin importante ana pananda. May panggap iti negosyo da. Imbag ta nasapa ka ng recap iti grocery. Imbagam ngamin nga umay ka. Adamat kat digital talga kiti grocery. Nasingpat mat day jay agayim ko. Saan nga tang ado ti kidawon nagiti dadakkel mo kadalolo? Saan mat siguro? Jay lang gagangay ama aramid. No, dagkalaysa. Lola, intayon makisao ka nagiti dadakkel ni Joy. No kasta, imanugot nga kalaysa kayo. Well, Lola, No kumata saan nga agkabaw ni Lolom, mayat ko mano kaduwata amapan makisarita. wan ko maa, Lola. Ngam amang ano inton sumurot kat ibaga naman in ijay nga aglang ako rarapnit ti apo ko na. Di na malipatan ti sigod alangam. Uray kas jay idi tilangam, dinungdungo nakalatta. Malipatan na ang nagparitoki ak. No agsasaw kami kat ibaga nalata nga grup-rupa ak kano ako rarapnit. Dito'y kapay, tamapan kami ka ni Kevin ijay balay da Joy. Joy? Sino mananday ta, Joy? Ti kaayan-ayat ni Kevin. Tulagan min ti maipapan iti kalaysada. Ay mga sawan ti apo ko. Wen, iso ayunay-unay ko kan ka ano madanon ti kalaysada. Saan mo nga ibalbalikas ti ropa ti kurarapnit? Tapno saan nga agliday ti apo ko ta? Saan nga ibalbalikas ti kurarapnet? Wen, lipate munday ta abalikas. Taagliday ni Kevin. Kurarapnet? Agliday ni Kevin? Wen nga rod, ti balikas ako rarapnit, ti mangpaliday ka ni Kevin. Laglagi pum saan mo aliplipatan dayta? Di mo ibalbalikas ti kurarapnit. Dumanon kayo, ma'am. Ada ija uneg ti asawa. Agsipod taumay kami mga balayan. Abalayanan tiyawag ko kada kayo. Taday tamot lang ti turungan ti panagsasarita tayo. Adakan kaday ta, abalayan. Pabusuyan tayo, matikayat dagiti ubing tayo. Ngaglantip, dagiti puso da. Ay, wen taiso mati pagragsakan dagiti ubing tayo. Sige, umay kayo. Intayo ijay salas. Adda ijay ti asawa.
Agmay-may sa nga anak mi ni Joy, abalayan. Kastoy ko mati maramid tapno mabiit ti saritaan. Anya ka di dayta, abalayan. Nuan niya dagiti ipaayo ama parte inton kaldawan ti kalaysa, tupagan mi. Numano ababoy ti ipapartiyo, kastamot kada kami. Aramiden tayo anakalalagip ti kalaysa dagiti ubing. Jay saan amalipatan dagiti tattao. Umanugot ak iti dayta singasing iyo, abalayan. Adala ang may sa akid dawak, kat sapay ko matapat ganyo. Anya ka di dayta, abalayan. Adda nalawa alote ija asyenda. Ijay kuma ti pakaangayan ti kalaysa ken resepsyon. Paarkusan mi. Payaban tayo ka di ti padi ijay? Wen abalayan. Ni Apo Obispo ti umay. Sigud ngamin agayam nilakay ni Apo Obispo. Nalpasan ti saritaan. Dito'y asyenda ang maangay ti kalaysa. Ni Apo Obispo agayam mo ti mangkasar kadagiti ubing. Amo na aya nga dagkalay sa nga po ko. Inakasarita. Ipa-schedule tayo tapno makaumay. Nasapa pa'y matapan nang i-schedule. Ay na. Agkita kami manen iti gayem ko a bishop. Iso tinangkasar ka data idi. Iso nga iso manen timangkasar ka dagiti ubing. Nabayag asaan kami ang nagkit-kita kanigayem ko a bishop. Tay ipalpalagip ko akanayon Pedro. Saan mo abalbalik san ti balikas ako rarapnit? Kurarapnet. Saan abalbaliksan? Kurarapnet. Saan abalbaliksan? Kasla nagbayag nga orayan ti aldaw. Madanon ko man ti kalaysata. Unay kat daytan, Kevin. Kasla na bayag ko nam no isulaang ti pampanunutam. Apay, sika, saan nga iso ti aday ti panunot mo? Iti trabaho, ti pangibukbukak iti oras ko. Tapno sa anak amasikuran amangururay iti idadatang daytang aldaw. Numabalin la kumaadagdagan ti aldaw, inaramid kon. Adayo ka di timbaga ni Lola alote, jasyan dayo? No kayat mo, intag pa siya rijay. Ipat patarimaan ni Lola, tapno nakasaganan to nindon kaaldawan ti kalaysa. Papinturan na pa nagiti mabalin a pinturan. Saan lang gayam nga hasyenda dito eh? Adamat basketball court. Nalawang agpaiso dito eh. Imparamid idi ni Lolo da ito para kadagiti agtutubo at trabahador iti unasan. Imbagman, nalawa, ta saan lang a basketball court. Adapay pagyanan dagiti mayat nga agbuya. Naisem ngamin idi ni Lolo iti basketball. Adapay maangay idi apasalip ti basketball agiti agtutubo. Ano ti umayag buya? Isumat lagaya man nagpaaramid iti basketball court. Iso adito ti kayat ni Lola apakaangayan ti kasar. Uray adun to ti dumaray. Adda pagyanan na iti tattao. Naggapuan nyo ka di iha. Nagkuyog kayo kano ka ni Kevin. Iti imbaga ni Lola Andrea apakaangayan ti kalay sa mami. Nalawang agpaiso, tada pa'y basketball court na. Kasta ka di. Imbaga na ngamin amawis kano amin at trabahador da iti asyenda. Sigurado nga doon to ti tao, mami. Sapay kumata naragsak ka iti sitong ni Kevin, iha. Sapay ko ma, tasan nga agbaliw tinasaya at nga ugali na, mami. No saan kayo lakit di nga agpinda nga to iti pride? Maliklikan ti apa. Wano saan apagkinawatan. Ikagumak nga ramidan dayta, mami.
Hello, amiga. Nakaawag ka man. Dandanin maangay ti Kalaysa da Joy. Tay kunakon, sikat ti maisa kadagiti kang runaan nga sponsor. Areglado, amiga. Sa dino ka di ti pakaangayan ti Kalaysa? Ije kano nalawa alote, kan basketball court iti asyendada. Oh, asyendero da ka di met, amiga? Wan, amiga. Plantasyon ti unas. Oh, kasta ka di. Asyendero damot gayam. Imbagman, amiga. Lolo, pangas nyo, tasaan nyo abalbaliksan ti karuprupat ti kurarapnit inton madanon ti Kalaysa. Kurarap night. Saan abalbaliksan? Wan, Lolo. Lipatan nyo kumanday ta abalikas, wan. Ala, waynahin. Saan taon? Sapay ko Lolo. May palagip ngamin ti kanayon da apan ang katawa kanya kiti. Iso ti paglidlidayak ngamin iti. Ala, saan kanto nga agliday, baraok? Lipata ka uno day tatikunam. Agyaman ako na inutong palin nyo dayta, Lolo. Sumagmamanulangan nga daw, kalaysamin ka ni Joy. Nakasagana kayo ka din? Mapantayon iji asyenda? Apurado ka. Abak mo pa iti nobya. Nakasaganan ti bridal car ni Joy di tababa. Da kayo kit di ababay. Itay pa nga grubrubwat kayo. Angam di kayo mat makarubwat. Imbag ti masapah ngam ti maladaw. Malangaruden, hintayon no nakasagana kan. Sige, hintayong arudan. Ay, aguray pa'y gayam. Anya gayam abag ti aramata? Day tangamin tanagado ti bag mo. San mo nga amo no anya kadakwada ti usaram? Oh, apay adi ka makaid na, Barok. Agtakder ka, tumugaw ka, kas ka na magna ka. Sumagmamanulangan na minutos. Awan pa'y lang da Joy. Di ka kadi agdanag. Addanton dagijay. Umay dangata, paok. Nagbabawi dan samat. Ay, apay ko mga agbabawi dangay. Imposible daytan. Saan kumamat Mapanak sa ijay, tamapan ko sukunan ida, Lola, Lolo. Saan da nga amo ay hatidalan? Taing kapay laida sukunan. Urayin tayo laidan, tao mayda. Pudno ti imbagan ni Lolom, apok. Umay dagijay. Urayan tayo ida. Nay, ada si Mardang alugan. Ada arkos na asabong iti sangaw. Oh, adadan, apok. Agyaman na ka po. Madandanagan naklakid din no apay nga awan dapay. Nay, rumwaran tinapintas akas la prinsesa. Bagay, kasta kamot ide anakabelaw saan ka day. Imbag tamalagip mo pa'y laeng. Anya ti panagkunam kanyak. Agkabaw. Agtugaw ka nga rudita. Taintun madamdama. Mangrugin ti wedding entourage. Agyaman kami amin iti idadarayo kakabsat. Awan ti agawid, tama isaganan dagiti pagsasangwan tayo. Adumat ti lamisaan kan tugaw iti dayja abanda. Agyaman kami kakabsat. Ket yabrasak met tinabara kablaaw ko kadagiti makagapo. No apay na urnong tayo itangal daw. Kablaawan kayo, nobyo ken nobya. Agyaman kami, Daddy. Agyaman kami, Daddy. Kablawan kayo, ubing. Sapay kuma, tamataginayon ti ragsakyo iti agnanayon.
Day tanubyo ti kong kuna ka pasyente kami ka. Day tati rin ito kek. Anya? Pahadaan na rito, ke? Dagiti nobyo kan nobya. Wan amiga, siyak pa'y tinangopera kadakwada adwa. Ay, anya na pa nakairanranada. Nga isuda tinagasawa. Kasla, naigagara ti pasamak. Retokado ti nobyo kan nobya, amiga. Wan nga rod, amiga. Magpadada, adida mo ti sikreto ti tunggal may sa kadakwada. May mayat no agtalinaad a sekreto ti may papan iti retoke, amiga. Saan nga amo ti nobyo a retokada ti asawa na? Kastamot, asaan nga amo ti nobya a retokado mo ti asawa na? Nakaragragsakak iti da ito nga aldaw, Joy to'y biyag ko. Kasta akmat, Kevin. Naragsakak mat. Sapay ko mat, manayon ti ragsak ta. Ikarik-adikan to pagsangita. Ika gumakmat nga ramidan ti pagrebangak kas asawam. Kasta akmat ka. Ay ayatan ka unay. I love you too, Kevin. Inalamat na ni Lolo ti mikropono. Anya nga tati bagana. Apaya kas lamadanagan ka. Denggan tayo, no anya ti bagana. Ang mga umantar ti kabaw na. Agkabaw nga mina ni Lolo. Nagkasarkaya man ti anak ni James. A plano ka aramatan a sugar daddy. Iti kastoy akasasaad ko. Awan lakit ti timayat. Amang ikalay sa kanya. Nagrigat mo ti sasaadag. Naglaadak mo't ngaminen. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Retoke, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.